Mv deix naaiv jiez gorn, maaih deix siang-sienx daaih, siang-zipv daaih ninh mbuo jiez gorn, jiex wuom nyei leiz. Ok, mbuo jiez gorn nor mbuo baaix 111 wuov oc. Mbuo maaih baaix mbuo sou nor mbuo koi aqv. Yie mbuo jiu-baang mienh wuov oc. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix Ziouv leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Maaih zeiz weic yie mbuo zoux nyei kuv sic, se ei Ziouv korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh, cingx daaih longc Singx Lingh njaaux mienh nyei hnyouv, tengx mienh zoih yungz daaih duqv siang-ziangh maengc. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix Ziouv leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Ging-Sou mbuox yie mbuo oix zuqc goiv hnyouv, ei Yesu Giduc nyei buoz jiex leiz. Yesu cingx daaih buangh yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo zipv duqv Singx Lingh nyei hnyouv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix Ziouv leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Yie wuonx beic Yesu biaux jienv yiem zoux, yie mbuo ziangh jienv leiz caux ninh juangc daaih, yiem wuonh zuotc daaih beic Yesu hnangv daaih. Yie mbuo cingx daaih duqv siang-baengh ziangh jienv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix Ziouv leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Dauh naaiv se ninh nyei mbuox heuc Laaix Fing. Yie oix naaic gorngv meih, laaix muoc meih za'gengh sienx Yesu fai? Meih sienx Yesu daic mingh benx nyei zuiz fai? Meih sienx ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih nyei fai? Meih laengz yietc liuz gan ninh, yietc mingh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Haaix gunv meih ziangh fai daic, meih laengz yietc liuz Yesu nyei mbuox dongh ei jienv meih nyiemc, ninh zoux meih nyei Ziouv wuov, yie beiv sic diex, sic gorn caux Singx Lingh. Ih jien wuov i hmuangv, leiz ih jien wuov i hmuangv. Ih jien nyei dorn. Ih hnoi naaiv. Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz fai? Meih sienx Yesu daic weic biopv jienv, taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Dauh heuc Mingv Naaic, ninh nyei buoz heuc Zoux Mingv Naaic. Maiv gunv gorngv meih ziangh fai daic, meih yietc liuz yietc mingh yietc liuz gan ninh fai? Hnangv naaiv ei jienv meih nyiemc nyei jauv yie oix dengv seix diex seix dorn caux Singx Lingh nyei Naaiv mbuo kaeqv mienh. Jaa-muonc daaih nyei, jaa-muonc. Dauh muoc nyei mbuox heuc Leiz Jouh Luangh. Liuz, yie naaic zoux waac meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz yietv jienv da'faam hnoi. Maiv gunv gorngv meih ziangh fai daic, meih laengz yietc liuz gan ninh, ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Hnangv nor yie oix ei jienv meih nyiemc nyei jauv tengx meih jiex mbuo nyei leiz. Naaic yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Nyei Zou fai Nyei Yienx? Ninh nyei mbuox heuc Nyei Zou fai Nyei Yienx? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz nyei fai? Meih sienx Yesu yiem daic daaih nyei fai? Ei jienv meih nyiemc nyei waac nyei, singx Diex caux singx Dorn nyei, singx Diex, singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Yie naaic gaax meih, meih sienx Yesu, meih sienx Yesu zoux meih nyei Ziouv, meih sienx Yesu Mbuo yietc zungv faaux, yie oix zunv dingc hnyouv wuov oc. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv lingh nqaang nzuonx, maiv lingh nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv lingh nqaang nzuonx, maiv lingh nqaang nzuonx. Baamh gen Ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, seix yangh Ziouv, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, dauh ziqc Ziouv nyei en, ziangh hnangv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.